Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Yesu za'gengh horpc jiex, ninh hingh jiex daaih nyei cuotv naaiv, longc buoz nziaamv nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx dorng zuiz-mienh, ninh heuc yie yiem mienh zuov daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, m'zing nyei Ziouv, weic ndorm meih bun yie mbuo haih maaih maengc ziangh, haih longc norm ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv. Laengz zingh nyei Ziouv, hnangv diuh nzung gorngv nor, laengz zingh nyei Ziouv weic meih bun meih nyei waac bun yie mbuo, bun yie mbuo haih doqc, haih zaah, haih hoqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo haih hnangv nor yangh horpc Ziouv nyei jauv. Laengz zingh nyei Ziouv bun yie mbuo maaih qangx haih longc yie mbuo qiex haih fu-sux Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo ih ndorm haih muangx taux Ziouv nyei waac, haih bieqc hnyouv, haih hiuv duqv, haih haiz duqv, yaac haih dorh daaih longc yie mbuo maengc wuov nyungc. Laengz zingh nyei Ziouv, zanc yie mbuo za'gengh laengz zingh haic weic bun yie mbuo haih maaih qangx ceng Ziouv, weic zuqc meih za'gengh puix duqv yie mbuo ceng. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu zoux yie torngv-baaix, Ziouv yaac zoux yie nyei dongh qangx. Yie maiv gunv hnyouv naanc zingh nzauh kouv, Ziouv yaac tengx yie mbenc sux. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie zien doic, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Yie yiem seix zaangc maaih Ziouv tengx yie, Ziouv yaac yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo gorngv nyei hoc-dauh, Janx nyei waac gorngv healthy and balanced church. Kuv jiu-baang mienh benx da'feix ginc oc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux biei ginc sou, biei nzangh mienh. Ih hnoi mbuo hoqc taux hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn yiem wuov Tidatc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Tidatc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Janx nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv healthy and balanced church. Mbuo mienh nyei waac gorngv wangc siangx fai doix-dangc fai kuv jiu-baang mienh naaiv benx da'feix ginc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn oc. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn. Mbuo hoqc taux hnyangx-jeiv gox nyei mienh, liuz ih zanc hoqc taux hnyangx-jeiv lunx, naaiv benx nqa'haav laai wuov ginc oc, biei ginc. Sorng mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Tidatc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Naaiv se mbuo buatc nyei oc, Baulo ninh fiev bun taux yietc dauh mienh lunx mienh, gorngv taux lunx mv baac ninh duqv 40 hnyangx nyei ziangh hoc. Mv dauh mienh lunx mienh 40 hnyangx naaiv ninh mbuo heuc Tidatc, ninh se benx Janx oc. Mv baac ninh sienx Yesu nyei mienh. Ninh caux Baulo juangc gong zoux nyei mienh. Mv baac Baulo paaiv ninh mingh wuov Kilitv Koiv-Nzou zoux yietc dauh zunh doz mienh dorh jiu-baang, ceix norm jiu-baang oc. Yiem wuov Kilitv Koiv-Nzou mienh maaih ziex nyungc mengh dauh waaic nyei jauv oc. Ninh mbuo ganh gorngv oc, ninh mbuo naaic maaih ziex nyungc ciouv, ziex nyungc orqv, ziex nyungc waaic nyei sic. Weic naaiv Baulo fiev fienx mbuox ninh mbuo taux gorngv, meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem norm koiv-nzou mienh oix zuqc zoux kuv nyungc zeiv. Weic zuqc mv daan mienh gorngv taux mbuo hnangv, mienh mangc taux mbuo. Ih hnoi lengc jeiv gorngv taux mienh lunx mienh oc, mienh lunx mienh nyei m'jangc dorn. Sorng mbuo buatc nzengc mbuo juangc jienv doqc oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, meih njaaux mienh, meih oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Oix zuqc njaaux hnangv hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn zanv duqv ganh, zoux sic puix duqv mienh taaih, yaac gunv duqv ganh. Oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu, hnamv mienh yaac maaih noic diev. Fih hnangv nyei oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx hengx hopv diuv. Ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx fai hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn oc, haih hnamv nqox, hnamv fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx nyei bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Mbuo hoqc nyei se dongh naaiv oc. Fih hnangv nyei, meih yaac oix zuqc kuinx hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn gunv duqv ganh. Yiem maanc sic meih oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux. Oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac, dongh maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Hnangv naaic caux meih doix-dekc wuov deix ziouc zuqc nyaiv, weic zuqc lorz maiv duqv dorngx daanh mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei waac. Meih nyei waac duqv njaaux taux mienh gox nyei mienh, hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, yaac duqv njaaux taux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, yaac duqv njaaux taux hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn jiex daaih. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux taux yie mbuo ih hnoi dongh hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc meih njaaux, qiemx zuqc meih nyei waac njaaux taux yie mbuo, gorngv yie mbuo hnangv nor ziangh benx wangc siangx, benx doix-dangc nyei kuv jiu-baang mienh. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun Ziouv nyei waac haih nuqv taux mouz laanh mienh nyei maengc, bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, weic bun Ziouv nyei mienh haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, weic bun ninh mbuo haih ziangh buangv, haih ziangh doix-dangc. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv kuv jiu-baang mienh oc, yiem naaiv Tidatc Sou da'nyeic zaang mbuo duqv juangc jienv hoqc taux wangc siangx doix-dangc fai kuv jiu-baang mienh. Hnyangx-jeiv gox nyei mienh mbuo duqv hoqc liuz aqv. Hnyangx-jeiv lunx nyei mienh mbuo yaac duqv hoqc taux m'sieqv dorn nyei jauv. Hnyangx-jeiv gox duqv hoqc taux, mv daan gorngv m'sieqv dorn hnangv, m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei. Mbuo duqv hoqc taux ziex nzangh nyei mienh oc. Mv deix naaiv maaih biei nzangh mienh, maaih biei nyungc jauv qiemx zuqc. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang haih wangc siangx, mbuo zuqc nzangh nzangh mienh yiem mbuo jiu-baang naaic oix zuqc haih zoux. Mv daan gorngv hnyangx-jeiv gox m'jangc dorn, hnyangx-jeiv gox m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn, yaac oix zuqc maaih buonc zoux gong. Jienv nyei bun mbuo ih hnoi naaiv benx da'feix ginc. Hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn naaic haaix nyungc mienh oc? Mbuo hiuv duqv gorngv gox nyei mienh naaic 60 gu'nguaaic maengx nor, 60 ga'ndiev maengx naaic yietc zungv benx lunx nyei mienh. Se gorngv taux gorngv hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn nor, 60 hnyangx ga'ndiev maengx. Hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn baac 60 ga'ndiev maengx oc. Weic naaic mbuo yietc zungv naaic mv gunv maaih duqv 20 hnyangx fai ni, duqv 50 hnyangx fai ni oc, daaih funx lunx nyei mienh. Yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor, Tidatc naaic ninh ganh benx lunx nyei mienh oc, ninh duqv 40 hnyangx nyei ziangh hoc, m'daaih aav lamh hnangv nyei hnyangx-jeiv nor ziangh hoc. Baulo mbuox ninh oc, meih oix zuqc kuinx hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, m'jangc dorn nyei mienh oix zuqc gunv duqv ganh. Jienv nyei oc, weic zuqc haaix nyungc aqc jiex bun yietc nyungc lunx nyei mienh, m'jangc dorn mienh naaic gunv duqv ninh mbuo ganh nyei maengc. Mv daan hnangv oc, ninh zoux nyei sic, Baulo gorngv mbuox ninh oc, weic zuqc meih yiem norm jiu-baang meih zoux nyei sic naaic oix zuqc doix-diuc meih njaaux nyei. Baulo heuc ninh oc, meih yiem Giritv Koiv-Nzou zoux gong, zunh kuv fienx, meih njaaux nyei naaic oix zuqc doix-diuc meih sienx nyei. Weic naaiv jienv nyei bun ninh taux gorngv da'yietv nyungc, meih oix zuqc gunv duqv meih ganh. Mbuo hoqc taux buo nyungc jauv. Da'yietv mbuo mangc taux mienh lunx mienh hnangv nor gunv duqv ganh. Mv daan naaiv ninh gorngv, weic nyungc-nyungc mbuo zoux naaic bun qangx oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic bun qangx mienh ceng Tin-Hungh fai bun qangx mienh daanh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mv daan gorngv bun qangx hnangv oc, bun qangx mienh buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc fai bun qangx mienh haih gorngv, bun qangx mienh kei Tin-Hungh fai oc, fai ceng Tin-Hungh, bun qangx mienh ki meih fai oc, fai gorngv naaic meih zoux duqv horpc, bun qangx mienh ki meih nyei jiu-baang fai oc, Tin-Hungh nyei jiu-baang fai bun qangx mienh ceng dongh norm jiu-baang zoux duqv horpc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor, bun qangx mienh haih hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv Tidatc oc, ninh ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh waac zoux, zoux nyungc zeiv longx bun lunx nyei m'jangc dorn mienh. Ninh longc hnyouv njaaux doz, gengh njaaux maaih gorn-ndoqv nyei doz. Weic naaiv oc, bun dongh ga'nyiec nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv maaih dorngx daanh taux. Mbuo nyei jiu-baang naaic oix wangc siangx naaic zuqc hnangv nor. Oix zuqc bun mbuo nyei jiu-baang mienh haih ziangh wangc siangx nyei jiu-baang, doix-dangc nyei jiu-baang, bun mienh buatc taux, bun ninh mbuo haih ceng mbuo nyei Zaangc Diex weic mbuo zoux nyei kuv sic. Weic naaiv mv bun mienh haih daanh taux gorngv, Ov, norm jiu-baang hnangv nor. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, hnyangx hnyangx mbuo lorz qangx naaic, mbuo mingh lorz qangx, mbuo lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic zien nyei, mbuo nyei nzuih naaic gorngv duqv mbui nyei mbuox taux ninh mbuo nyei oc. Mv baac mbuo nyei maengc gorngv gauh mbui jiex bun ninh mbuo, bun mienh haih buatc taux kuv fienx gauh nqaengc jiex weic zuqc mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo buatc oc, yiem Siang-Ging-Sou ziangh hoc, yiem jiu-baang jiez gorn ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ziangh hoc oc, bun kuv fienx hiaangx, bun kuv fienx jangv jienv mingh siepv gorx hnangv douz zieqc nor. Weic naaiv mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc oc. Da'yietv nyungc oc, Baulo gorngv mbuox Tidatc oc, meih hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, meih oix zuqc kuinx hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn hnangv nor kuinx. Baulo mbuox Tidatc ninh gorngv oix zuqc kuinx hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn gunv duqv ganh. Mienh nyei waac gorngv kuinx oc, Janx-Gikc waac naaic gorngv daaih ndo nyei. Nzunc baav yie oix gorngv mbuox mbuo camv nyungc waac nyei weic zuqc oix bun mbuo buatc taux waac nyei gorn. Janx-Gikc waac ninh gorngv parakaleo. Janx nyei waac hnangv nor, Janx Meiv Guoqv waac naaic mv zeiz gorngv kuinx hnangv. Naaiv gengh oix nunz meih, gengh kuinx meih, gengh tov meih, gengh mbuox meih, dongh meih maaih nyei qaqv, meih maaih nyei za'eix naaic, oix zuqc mbuox taux ninh mbuo lunx nyei mienh, haih gunv duqv ganh. Maaih eix leiz gorngv gunv duqv haaix nyungc oc, haih ginv duqv horpc, gunv duqv ganh naaic, zanv duqv ganh, longc nyei nor hnamv taux nyei jauv, goux ganh nyei cing-nzengc nyei jauv naaic, gunv duqv ganh nyei, gunv taux nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic gunv nzengc, haih gunv duqv. Yietc nyungc naaic aqc jiex hnangv yie gorngv nor bun mbuo nor, lunx nyei mienh fai lunx nyei m'jangc dorn naaic gunv duqv ninh mbuo ganh, gunv ninh mbuo hanc nyei, gunv ninh mbuo oix nyei, gunv ziex nyungc. Sorng mbuo haih gunv duqv naaiv naaic, Ging-Sou gorngv benx maaih cong-mengh nyei mienh. Maaih cong-mengh nyei mienh se haih gunv duqv hnangv nor. Weic zuqc jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mv deix jauv naaiv gengh yietc nyungc aqc nyei. Mbuo nyei sin naaic hanc nyei jauv, hnamv nyei jauv naaic gengh camv. Mv baac haih gunv duqv ganh nyei mienh naaic, longx nyei yietc nyungc bun taux mbuo nyei maengc. Ninh gorngv da'yietv nyungc mbuox mienh lunx mienh oc, ninh mbuo zuqc gunv duqv ninh mbuo ganh. Naaiv mv zeiz gorngv houh saeng hnangv oc. Naaiv naaic gorngv 60 hnyangx ga'ndiev maengx nyei mienh horpc zuqc haih gunv duqv ganh. Jaa gox nyei mingh horpc zuqc jaa haih gunv ganh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc. Baulo ninh mbuox Ti^mo^tai ninh hnangv nor gorngv, Ti^mo^tai yietc dauh benx lunx nyei zunh doz mienh, ninh hnangv nor gorngv, hnyangx-jeiv lunx nyei mienh ninh hnangv nor gorngv, oix zuqc simv nqoi, maiv dungx zoux hnangv mienh lunx mienh nyei hnyouv hanc zoux nor. Mv gunv ninh lunx nyei mv baac ninh gorngv heuc oix zuqc simv nqoi, mv duqv zoux sic hnangv mienh lunx mienh zoux nor. Oix zuqc caux yietc zungv longc cing-nzengc hnyouv heuc Ziouv tengx nyei mienh, jienh zoux horpc nyei jauv, sienx longx, hnamv mienh, yaac maaih baengh orn. Ninh gorngv mv gunv gorngv meih lunx nyei ziangh hoc oc, meih oix zuqc zoux sic hnangv domh mienh nor. Ninh gorngv eix leiz naaic, meih oix zuqc zoux sic naaic, oix zuqc maaih doix-diuc, oix zuqc zoux sic doix-dangc, benx wangc siangx nyei, oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei maengc. Naaiv benx jienv nyei maengc, benx mienh lunx mienh oc. Yie loc gorngv taux mbuo deic-bung oc, zinh ndaangc mbuo faix ziangh hoc mbuo buatc nyei, mienh lunx mienh zinh ndaangc ninh mbuo maaih douc nor, ninh mbuo zuqv lui-houx piatv-piatv nyei oc. Se gorngv meih haaix dauh maaih dauh mienh oc, zuqv jienv lui-houx dapv jienv ninh mbuo lui-houx nor, mv gunv meih benx haaix nzangc mienh baac mienh gorngv naaic meih benx mienh longx mienh. Ninh mbuo maiv hiuv duqv meih oc, ninh mbuo mangc ga'nyiec ninh mbuo hnangv nor. Sorng buatc meih houx yiem jienv gu'nguaaic oc, buatc meih sai jienv saangh nor, ninh gorngv naaic dauh mienh longx mienh. Mv gunv ninh benx haaix nyungc mienh baac hnangv nor. Mbuo mv sienx maah, mv daan gorngv mbuo mienh hnangv nor gorngv hnangv, Janx yaac fih hnangv nyei. Yie gorngv nzunc mbuox mbuo mienh oc, zinh ndaangc maaih nzunc nor yie 120 degree ga'nyiec ka'lau. Yie zuqv jienv houx nangv hnangv oc, liuz zuqv jienv tank top, lui-mueiz nangv hnangv, mv baac yuoqv gorx daaih, liuz nongc cie nor mingh mangc. Janx daaih mv caux yie gorngv waac, Janx daaih mingh daaih daaih ninh mbuo zoux nyei sic, ninh gorngv nongc cie jienv hnoi daaih. Da'nyeic hnoi oc, yie zorng jienv yaauc nyei, zuqv jienv lui-houx nyatv jienv taaih oc, mingh yuoqv gorx mv baac mv benx haaix nyungc oc. Mingh taux yietv bieqc gaengh hnangv, ninh mbuo naaic gaax yie, O, sir, meih dauh gorx meih, meih hopv coffee fai hopv haaix nyungc wuom fai haaix nyungc wuom namx fai zoux haaix nyungc haaix nyungc nyei? Yie gorngv mbuox ninh, A'hnoi yie zuqv jienv houx nangv daaih. Mbuo liemh mv caux yie gorngv waac oc. Ih hnoi yie zuqv jienv nyungc lui daaih hnangv, yie daaih dongh wuov dauh mienh, daaih mv maaih haaix nyungc yienc. A'hnoi caux ih hnoi naaic mv maaih haaix nyungc yienc. Liuz meih naaic gaax yie hopv haaix nyungc fai hopv naaiv fai daaih heuc jienv mingh zueiz donv. Ninh mbuo gorngv daaih gengh fih hnangv nyei oc. Liuz naaic mv zeiz yie ganh gorngv oc, maaih camv dauh zorng-zengx nyei. Liuz ninh mbuo buatc taux naaic yie gorngv, liuz wuov nzunc yie naaic hiuv duqv oc, yie naaiv mingh mienh gorngv mingh taux maaic cie mv zeiz yie baac yie caux ninh mbuo mingh, yie zorng-zuqv yaauc nyei haaix ndau baac mv zeiz gorngv mbuo zorng-zuqv longx hnangv, dongh mbuo maaih nyei mv zeiz gorngv mbuo zorng lorz baac maaih nyei mbuo zuqv longx nyei weic zuqc mienh mangc taux ga'nyiec. Baulo ninh gorngv lunx nyei mienh oix zuqc zoux sic yiem gu'nyuoz hinc cuotv ga'nyiec, doix-diuc doix-dangc wangc siangx nyei mienh, weic zuqc naaiv lengc jeiv nyei njaaux taux mbuo lunx nyei mv baan mienh. Mbuo mv sienx mbuo mangc oc, mbuo mingh nyanc hnaangx yiem huox baac, se gorngv mbuo zorng-zuqv longx deix mbuo bieqc mingh zueiz jienv nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, dauh mienh naaic daaih haih jaa deix nyaanh ninh mbuo mv bei oc, cuotv maengx nor. Ninh mbuo daaih camv nzunc camv meih gorngv waac longx nyei, mv baac meih goiv zuqv pou-tong sic nor, ninh mbuo bouh jienv hnaangx bun jienv meih nor, ninh mbuo lauh daaih zungv mangc meih wuom nzengc, ninh mbuo zungv daaih taux. Mbuo buatc hnangv nor, mienh hnangv nor zoux nyei. Yie gorngv naaic, weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv mv daan gorngv zorng-zuqv ga'nyiec hnangv, mv baac gu'nyuoz oc, mbuo zuqc goux longx. Gorngv Seix Zaangc Sou ninh hnangv nor njaaux taux mienh lunx mienh oc. Yietc dauh mienh dongh guai jiex nyei mienh ninh njaaux taux mienh lunx mienh ninh hnangv nor gorngv, Mienh lunx mienh aah! Yiem meih hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, jangx jienv 60 hnyangx ga'ndiev maengx nyei ziangh hoc, yiem meih lunx nyei hnoi-nyieqc gunv bun meih nyei hnyouv njien-youh. Meih nyei hnyouv oix zoux gunv zoux. Meih nyei m'zing buatc haaix nyungc gunv mangc aqv. Mv baac oix zuqc hiuv duqv, jangx jienv joux waac, oix zuqc hiuv duqv ziux meih zoux nyei naaiv deix yietc zungv sic Tin-Hungh oix siemv. Naaiv njaaux taux mbuo oc, gorngv Seix Zaangc Sou ninh gorngv oc, 11 zaang da'juov ninh gorngv weic mbuo nyungc-nyungc mbuo buatc naaic mbuo zuqc gunv jienv mbuo ganh, dongh mbuo hanc nyei, mbuo oix nyei, mbuo m'zing buatc nyei, mbuo hnyouv hanc nyei, mbuo zuqc gunv jienv mbuo ganh, weic zuqc mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic mbuo maaih ziex nyungc oix. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv nyungc-nyungc mbuo zoux, Tin-Hungh oix siemv, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Gorngv Seix Zaangc Sou hnangv nor, mv baac Baulo ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zuotc dongh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nyei mienh. Lunx nyei mienh hnangv nor, heuc lunx nyei mienh zuqc zuotc gox baan mienh, oix zuqc zuotc taux Tin-Hungh nyei wuov nyungc, dongh ninh mbuo zuotc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo gunv duqv ganh se benx Singx Lingh nyei yietc nyungc biouv oc. Janx nyei waac gorngv fruit of the Spirit. Naaiv benx yietc nyungc Singx Lingh nyei biouv. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 23 yiemc, haih gunv duqv ganh nyei mienh naaic weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv liuz mbuo gunv duqv ganh. Mbuo maaih sin fai mv baac mbuo mv hanc taux naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih gaux maaih buangv. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo, dorh mbuo, hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn haih gunv duqv ninh mbuo ganh, haih ziangh horpc Tin-Hungh oix ninh mbuo ziangh nyei. Da'yietv jiex nyungc lunx nyei mienh oc, oix zuqc gunv duqv ganh. Gunv duqv ziex nyungc nyei oc, naaiv naaic maaih ziex nyungc nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, yietc nyungc aqc duqv bun yie gunv naaic nyanc nyei ga'naaiv. Yie naaic yie oix nyanc oc, yie haaix zanc maaih haaix nyungc nzauh deix fai maaih haaix nyungc kuonx hnyouv deix naaic yie nyanc ga'naaiv. Janx mbuo gorngv meih maaih dauh baav mienh daaih hnangv nor, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, maaih haaix nyungc stress fai maaih haaix nyungc nzauh yiem meih maengc nor meih oix nyanc ga'naaiv. Haaix dauh haiz nyei sie gorqv haaix nyungc oix laanz nzengc, yie mbuo biauv naaic maaih haaix nyungc mbienv nyanc nzengc, nyanc baac oix nyanc haiz nyei sie weic zuqc yie maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, maaih dauh janx-doic ninh gorngv mbuox yie, meih naaic nyanc ga'naaiv daaih camv aqv. Mv haih gunv duqv oc. Liuz yie mv haih gunv duqv liuz, yie daaih zuqc sorngx qaqv ndongc wuov camv. Weic zuqc yie gunv duqv yie nyanc nyei ga'naaiv oc, yie nyanc liuz haiz nyei sie, nyanc baac nyei sie. Yie gorngv maaih nzunc mbuox mbuo, maaih deix yie gorngv mbuox mbuo, maaih hnoi nor yie gengh hnyouv sie gorx, wuov buov miangh bun duqv yietc mbuoqc nor, wuov liangx-fenv daaih yie gengh dox an jienv nyungc bun ga'naaiv naaiv jangv oc. Yie gengh ngorc gorx, liuz zanc nyanc nzengc naaic mingh. Liuz meix nzuonx daaih ninh gorngv, Ov, liangx-fenv, yie gorngv yie nyanc nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, Gengh nyanc nzengc mi'aqv. Liuz da'nyeic hnoi oc, gorngv youz aengx dorh duqv yietc bun nor hnaangx daaih oc, taux daaih an jienv wuov, yie nyanc baac hnangv, yie aengx nyei sie gorx, yie aengx yiem wuov ziangh muonz aengx nyanc nzengc naaic mi'aqv. Liuz norm weekend yie nziang oc, yie faaux buo pau aqv. Weic zuqc yie mangc taux yie gorngv, Ov, gengh nyei sie gorx. Mv baac weic zuqc yie maaih camv nyungc nyei zoux daaih oc, yie hnamv taux ziex nyungc kuonx daaih nor hnangv nor. Maaih ziex dauh mienh oc, mbuo maaih ziex nyungc mbuo mv haih zanv, mv haih gunv duqv ganh oc. Sorng mbuo yietv maaih haaix nyungc kuonx deix mbuo nyei hnyouv nor, mbuo dorh ziex nyungc daaih zoux yie hoic mbuo nyei maengc. Nyanc mv baac hoic mbuo nyei maengc oc. Maaih ziex nyungc, ziex dauh mienh dorh ziex nyungc daaih hoic ninh mbuo nyei maengc weic zuqc ninh mbuo maaih stress, maaih ziex nyungc nzauh nyei jauv, maaih kuonx hnyouv nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, mouz laanh mienh mbuo maaih nyei kuonx hnyouv, mbuo maaih nyei hoic nyei jauv, mbuo maaih ziex nyungc oc, mbuo zuqc hoqc gunv duqv mbuo ganh, zanv duqv mbuo ganh, hoic mbuo nyei maengc nyei jauv. Da'nyeic nyungc oc, mienh lunx mienh oc, hnyangx-jeiv lunx nyei mienh. Baulo mbuox Tidatc ninh gorngv, oix zuqc zoux nyungc zeiv bun hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn hnangv haaix nor zoux oc. Baulo mbuox Tidatc, yiem maanc sic meih oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux, oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac, dongh maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Tidatc Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc oc. Weic Tidatc ganh lunx nyei mienh oc, ninh duqv 40 hnyangx hnangv. Weic naaiv Baulo gorngv, meih oix zuqc njaaux mienh gox mienh yiem jiu-baang oc, njaaux m'sieqv dorn gox nyei m'sieqv dorn daaih njaaux mienh lunx mienh m'sieqv dorn, weic zuqc meih ganh caux ninh mbuo fih hnangv nyei daaih dongh norm hnyangx-jeiv nor, aqc duqv bun meih gorngv mbuox ninh mbuo. Weic naaiv meih oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn mbuox ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, haih gunv duqv ninh mbuo nyei nzuih. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo haih njaaux ninh mbuo mv deix auv-jaax, mv deix m'sieqv dorn lunx nyei, hnamv ninh mbuo nqox, hnamv ninh mbuo fu'jueiv, fu-sux Tin-Hungh, haih zaangv longx jaa-dingh. Weic zuqc meih lunx nyei, meih zoux m'jangc dorn, meih haih mbuox gox mv baan m'sieqv dorn njaaux ninh mbuo hnangv nor. Meih duqv 40 hnyangx ziangh hoc ninh gorngv, meih ganh oix zuqc zoux nyungc zeiv longx bun dongh lunx wuov deix m'jangc dorn yiem naaic jiu-baang, mbuox ninh mbuo hnangv nor ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc, haaix nyungc jienv ninh mbuo maengc. Weic zuqc mienh naaic ninh mbuo hoqc taux mbuo nyei maengc gauh camv deix hoqc taux mbuo zunh nyei. Yie zieqv duqv naaic nyei. Mv gunv yie gorngv ndongc haaix camv mv baac, mv gunv mbuo cuotv mingh mbuox mienh ndongc haaix camv yaac baac, taux kuv fienx nyei jauv, mienh mangc taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic zunh gauh mbui deix mbuo nyei nzuih gorngv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc longc nzuih gorngv nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic norm-norm ziangh hoc zunh. Mv gunv mbuo zoux gong, yiem zoux gong dorngx naaic mbuo zunh jienv kuv fienx nyei. Mienh mangc taux sienx Tin-Hungh mienh nyei, mv gunv mbuo mv gorngv taux, mv gunv mbuo mingh huox mingh haaix ndau baac mienh mangc taux mbuo zunh kuv fienx nyei. Jienv nyei bun mbuo oc, maaih ziangh hoc mbuo longc nzuih, mv maaih ziangh hoc nyei mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh. Nyungc zeiv joux waac naaiv yaac gorngv bun mbuo mangc longx deix oc. Yiem Ging-Sou naaic hnangv nor, nyungc zeiv joux waac naaiv yiem Janx-Gikc nyei waac heuc tupos. Tupos naaic maaih eix leiz gorngv yienx, hnangv mbuo nqaapv yienx nyei ga'naaiv wuov. Mbuo buatc nyei hnangv bouv aac, bouv naaic ninh mborqv ding nor, mborqv liuz ding nor buatc maaih norm yienx yiem jienv wuov. Nyungc zeiv naaic hnangv nor mbuo buatc norm yienx daaih mbuo haih zuotc jienv hnangv nor zoux aqv. Bouv naaic hnangv nor mborqv. Mbuo buatc nyei oc, zaux caaiv, zaux naaic mbuo buatc ndau maaih worm-baamc ndorngh fai maaih ndau ndorn oc, mbuo zaux caaiv ninh youz ndau oc, maaih jienv zaux nyei yienx yiem jienv wuov. Liuz nor mienh haih zuotc jienv caaiv. Nyungc zeiv naaic hnangv nor meih caaiv liuz mienh zuotc jienv caaiv. Mv daan hnangv oc, maaih jienv kuotv aqv, batv naaic fih hnangv nyei oc, mbuo buatc fu'jueiv faix coc ninh mbuo fiev nzaangc oc, ninh mbuo fiev daaih liuz nor mangc jienv jieqv nyei oc, liuz nor mbuo aengx haih zuotc jienv fiev. Nyungc zeiv naaic dongh naaic aqv. Mv daan hnangv mbuo buatc maaih batv hnangv oc, mbuo buatc maaih ziex nyungc hnangv nzuqc nor, mbuo buatc mienh haqv liuz ga'naaiv, mbuo buatc haqv liuz guaa fai ni haqv liuz haaix nyungc, mbuo buatc maaih jienv nyungc zeiv nyei, liuz mbuo aengx zuotc jienv naaic haqv. Nyungc zeiv nyei eix leiz naaic hnangv nor, zoux nyungc zeiv zoux yienx. Baulo mbuox Tidatc oc, meih lunx nyei, meih zoux yienx, meih zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc, meih yangh jauv bun ninh mbuo caux jienv caaiv, meih mborqv nyei ding bun mangc jienv maaih dorngx mangc duqv buatc, meih fiev nyei nzaangc bun ninh mbuo zuotc jienv fiev. Nyungc zeiv naaic hnangv nor zoux oc. Naaic bun mbuo mangc taux Tidatc ninh oix zuqc zoux biei nyungc kuv nyei nyungc zeiv bun taux mienh lunx mienh. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, ninh oix zuqc zoux kuv nyungc zeiv, fai ninh oix zuqc zoux ei jienv ninh zunh nyei. Ninh zoux oc ei jienv ninh zunh nyei, ninh sienx nyei. Mbuo mouz laanh mienh zuqc zoux kuv nyungc zeiv, mbuo zuqc zoux ei jienv mbuo sienx nyei. Dongh mbuo maaih ziangh hoc njaaux nyei mienh oc, mbuo zuqc zoux ei jienv mbuo njaaux nyei. Zunh ei Tin-Hungh nyei waac yietc nyungc oc, mv baac ninh oix zuqc zunh mv pienx yaac mv pien Tin-Hungh nyei waac, yaac ziangh ei jienv ninh zunh nyei. Yiem ninh nyei sic jeiv nyei maengc, ninh nyei private life, yiem ninh nyei domh zuangx nyei maengc, ninh nyei public life. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv yiem mbuo nyei sic jeiv nyei maengc caux domh zuangx nyei mienh nyei maengc, dongh mienh mv buatc, dongh jiu-baang mienh mv buatc, dongh sienx Tin-Hungh mienh mv buatc, dongh meih ganh caux meih hmuangv doic, dongh meih ganh yiem biauv nyei ziangh hoc meih nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Meih nyei maengc, sic jeiv nyei maengc, dongh mienh mangc mv buatc nyei, caux meih domh zuangx nyei maengc naaic, oix zuqc doix-diuc, oix zuqc fih hnangv, oix zuqc wangc siangx. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, benx nyungc zeiv naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, mv daan gorngv meih fu'jueiv buatc, meih nyei auv buatc, meih nyei nqox buatc, meih fu'jueiv buatc, gorngv meih naaic daaih dongh wuov dauh mienh. Naaiv jienv nyei oc, da'yietv nyungc, hiaang-jeiv lunx nyei mienh oix zuqc zoux nyungc zeiv naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, Tidatc ninh oix zuqc longc hnyouv ziepc zuoqv nyei njaaux doz. Ninh oix zuqc zunh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv naaic hnangv, mv daan hnangv ninh mv horpc zuqc pienx fai pien Tin-Hungh waac. Bun mbuo mangc taux oc, jienv nyei naaiv Ging-Sou nor maaih camv nyei hungh heic nyei zunh bun mbuo pienx pien Tin-Hungh waac. Haaix nyungc mienh oix haiz, mbuo gorngv mbuox mienh oix haiz duqv mi'aqv. Mienh naaic oix haiz dongh gorngv daaih tengx duqv ninh mbuo oc. Mv baac haaix nyungc dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv wuov nyungc, ninh mbuo Tin-Hungh oix ninh mbuo ei nyungc, douc Tin-Hungh waac mienh naaic zuqc hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac douc Tin-Hungh waac naaic, Tin-Hungh oix mienh hiuv haaix nyungc ninh mbuo gorngv nzengc, mv pienx yaac mv pien Tin-Hungh waac. Maaih deix mienh gorngv haiz dauh mienh zunh kungx gorngv taux yie. Se gorngv meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbuo gorngv daaih ei jienv Tin-Hungh waac naaic, Tin-Hungh mbuox meih oix zuqc yienc meih nyei maengc. Yienc meih maengc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun meih zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mv daan gorngv mbuo da'yietv oc, yaac mbuo zuqc zoux kuv sic weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx yietc nyungc ninh nyei, mbuo nyei gorngv ninh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih bun mbuo zoux kuv sic. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo ziepc zuoqv nyei hnangv maaih ziangh hoc njaaux leiz nyei ziangh hoc ziepc zuoqv nyei. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic doix-diuc taux mbuo sienx nyei. Mbuo maaih ziex dauh mbuo gorngv yie mv zeiz njaaux leiz nyei mienh oc, zeiz nyei mbuo. Mbuo maaih deix mbuo mv faaux naaiv daaih njaaux mienh oc, mv baac mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei maengc naaic norm-norm ziangh hoc benx njaaux leiz mienh, benx zunh doz nyei mienh. A'jang gorngv ndaangc mbuox mbuo mienh oc, mbuo nyei nzuih maaih ziangh hoc gorngv, mv baac mbuo nyei maengc naaic norm-norm ziangh hoc gorngv. Yiem mbuo nyei biauv mbuo nyei maengc yaac gorngv, yiem mbuo nyei zoux gong nyei dorngx mbuo nyei maengc gorngv, yiem wuov huox mbuo nyei maengc yaac gorngv taux kuv fienx nyei jauv. So mbuo nyei maengc naaic benx zunh doz mienh nyei maengc, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zunh kuv fienx. Weic naaiv bun mbuo mv zuqc zunh pien taux pienx dongh mbuo sienx nyei. Ndaangc mbuo haih hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, liuz mbuo haih zuqc haih ei jienv. Da'faam nyei oc, Tidatc oc, ninh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, yietc nyungc jienv nyei gorngv gorn-ndoqv nyei waac naaiv, mv nyungc waac naaiv ninh oix zuqc ziangh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac maaih eix leiz gorngv ninh nyei maengc naaic zuqc ziangh daaih taaih Tin-Hungh nyei maengc. Janx nyei waac naaiv gorngv daaih gauh ngaengc gauh zien daaih mbuo mienh nyei waac naaic, gorngv oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac. Haaix nyungc gorn-ndoqv nyei waac? Maaih leiz gorngv camv nyei oc, ninh hnyouv naaic zuqc zunv dingc taaih Tin-Hungh. Ninh a'hneiv dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, longc Tin-Hungh bun nyei cong-mengh gorngv Ging-Sou nyei waac, ziepc zuoqv nyei waac, yiem ndau nziaauc nyei ziangh hoc oc, mv gunv ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv nyei waac haih ceix duqv mienh, haih bouh duqv mienh. Mv zeiz caeqv mienh njiec, mv baac haih ceix mienh faaux. Mienh haiz nyei mienh yiem ga'nyiec dongh ninh mbuo mv muangx nyei mienh, mv zeiz caux ninh mbuo gorngv, mv baac ninh mbuo haiz nor tengx duqv ninh mbuo nyei waac. Ninh gorngv nyei eix leiz dongh mv nyungc waac oc, maaih gorn-ndoqv nyei waac. Weic haaix nyungc oc? Mv deix waac naaiv jienv nyei. zic zinh nyei waac nyei. Mienh haiz naaic, yiem ga'hlen haiz naaic, mv zeiz meih gorngv, mv baac haiz zic zinh nyei. Nyungc zeiv oc, hnangv mbuo yiem ndau gorngv jienv waac, mienh mv zeiz caux mbuo gorngv oc, mienh jiex jauv haiz mbuo gorngv nyei waac naaic, tengx duqv ninh mbuo nyei fai? Fai gorngv, Ov, yie haiz dauh mienh kungx gorngv naaiv gorngv wuov hnangv, gorngv waac-huv, gorngv ziex nyungc hnangv. Fai gorngv, Ov, dauh mienh naaic gorngv haaix nyungc baac, mv gunv nyei maengc ndongc haaix namx, ndongc haaix buangh zuqc kouv sic, mv baac ninh caux yie gorngv waac, yie duqv caux ninh gorngv liuz waac haiz nyei hnyouv orn longx nzengc. Mbuo zuqc maaih nyungc oc, haih gorngv daaih maaih gorn-buonv nyei waac, haih maaih gorn-ndoqv nyei waac, bun mienh haiz taux, bun mienh haih kaux duqv nyei waac. Da'feix nyungc oc, Tidatc oix zuqc zoux nyungc zeiv yiem, mv daan gorngv ninh gorngv nyei waac hnangv oc, mv baac dongh yiem dongh ninh zoux nyei sic bun mienh maiv dorngx daanh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Janx nyei waac naaic gorngv benx wangc siangx nyei waac fai ziangh jienv nyei waac. Wangc siangx nyei waac fai oc, naaiv naaic nyungc jienv nyei oc, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, pou-tong nyei waac fai pou-tong nyei maengc fai mingh ndaauv baac mbuo zoux naaic, maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic yietc zungv maengc oc, norm-norm ziangh hoc aqv, mbuo zoux nyei sic naaic mv gunv hnangv nor baac, mbuo zuqc zoux daaih oc haih ceix mienh, bun mienh maiv dorngx daanh taux Tin-Hungh nyei mbuox, bun mienh maiv dorngx daanh taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, bun mienh haih ceng Tin-Hungh, haih taaih Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Naaiv naaic mv daan gorngv hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn hnangv oc, hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn caux hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn yietc zungv oix zuqc maaih nyungc maengc, dongh ninh mbuo haih gunv duqv ninh mbuo nzuih, dongh ninh mbuo haih zoux nyei oc, haih doix-dangc, haih benx kuv jiu-baang mienh, benx maaih sienx fim nyei mienh, maaih gorn-ndoqv wuonv nyei mienh. Maiv gunv dongh haaix nyungc hnyangx-jeiv nyei mienh baac, mbuo haih benx nyungc mienh. Mbuo haih benx nyungc mienh oc, weic zuqc hnangv nor, mbuo zoux nyei sic bun mienh maiv dorngx daanh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Corc mbuo fu'jueiv zoux mv benx oc, mbuo nzauh jienv mienh haih daanh taux mbuo domh mienh. Zien mbuo horpc zuqc nzauh taux mbuo fu'jueiv nyei fiem-fingx oc, nzauh taux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei. Nzunc baav ninh mbuo zoux mv benx naaic, ninh mbuo gorngv, Ov, dauh mienh nyei fu'jueiv zoux zuqc mbuo mi'aqv. Mbuo ni oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Corc mbuo zoux mv benx, mienh gorngv naaiv wuov norm jiu-baang nyei mienh, naaiv dongh wuov buonc mienh, naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc oc, bun mienh maiv dorngx hnangv nor daanh. Corc mienh gorngv oc, daanh nor, ninh mbuo daanh nyei naaic ninh mbuo zuqc nyaiv weic zuqc naaic mv zien taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux hnyangx-jeiv lunx nyei mienh zoux nyei hieh soux. Yie gorngv nyei waac mv joux waac naaiv mbuo mienh waac mv maaih aqv oc. Janx nyei waac naaic jienv nyei. Janx nyei waac heuc efficacy. Naaiv maaih eix leiz gorngv taux gorngv maaih qaqv fai maaih qaqv cuotv daaih nyei sic. Mv baac Janx nyei waac naaic maaih, mbuo mienh waac naaic nduqc nyungc gorngv maaih hieh soux fai maaih gorngv jienv fai gorngv naaiv gengh yietc nyungc gengh hniev haic dongh mbuo zoux nyei oc. Mv joux waac yie gorngv nyungc zeiv daaih nor bun mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Janx nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac nyungc zeiv naaic hnangv nor, kuv fienx nyei qaqv naaic se Ging-Sou oc. Kuv fienx nyei qaqv naaic se Ging-Sou. Ging-Sou naaic maaih qaqv bun zuiz-mienh haih duqv njoux. Weic naaiv Lomaa Sou da'yietv zaang 16 yiemc ninh gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux zuiz-mienh oc, haih njoux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, jiez gorn yiem Yiutai Mienh nqa'haav njoux taux fingx-fingx mienh. Kuv fienx nyei qaqv naaic bun mbuo zuiz-mienh haih duqv njoux. Naaic dongh mv joux waac hieh soux oc, ninh nyei jaaix nyei soux hieh soux aqv. Mv baac yie aengx gorngv oc, hnangv ndie nor, mbuo nyanc nyei ndie oc, ndie naaic maaih qaqv. Janx nyei waac gorngv efficacy naaic, ndie nyei qaqv naaic zorc baengc. Ndie naaic maaih qaqv zorc baengc. Hnangv buonx oc, mbuo buatc nyei mbuo miev maeng nzengc naaiv taux ziangh hoc an buonx oc, buonx naaic maaih qaqv bun miev haih maeng. Buonx naaic maaih qaqv bun miev haih maeng oc. Mienh lunx mienh zoux nyei sic, mienh lunx mienh ziangh nyei, dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei, dongh maaih gorn-buonv nyei doz, zoux kuv sic, kuv nyungc zeiv nyei mienh, maaih qaqv haih doix-dekc taux dongh mv sienx nyei mienh. Maaih qaqv haih doix-dekc taux mv sienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih zuqc nyaiv, weic zuqc ninh mbuo lorz mv duqv dorngx daanh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv ndie oc, maaih qaqv zorc baengc. Hnangv buonx maaih qaqv bun miev haih maeng. Hnangv kuv fienx Ging-Sou maaih qaqv haih bun mienh duqv njoux, zuiz-mienh haih duqv njoux oc. Mienh lunx mienh, hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn, dongh haih zoux kuv sic, haih gan longx Tin-Hungh, haih fu-sux Tin-Hungh, haih zoux kuv nyungc zeiv, haih maaih kuv wuonv nyei gorn-buonv oc, maaih ei jienv kuv fienx nyei jauv ziangh. Mv deix naaiv maaih qaqv haih bun mienh dongh mv sienx Tin-Hungh mienh haih zuqc nyaiv, weic zuqc ninh mbuo maiv dorngx daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic jienv taux mbuo, mbuo ndongc naaiv jienv oc. Mbuo lorz qangx mingh zunh kuv fienx ziex nzunc, ziex nyungc nyei mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo oix mienh zipv Tin-Hungh oc, mbuo nyei za'eix, mbuo lorz ziex nyungc za'eix haih zoux. Mv baac yie sienx dingc gorngv mv gunv mbuo zuqc longc za'eix nyei mbuox mienh taux kuv fienx nyei oc, mv gunv taux Christmas ziangh hoc fai haaix zanc nyei ziangh hoc baac mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mv baac yie sienx gorngv mv gunv mbuo longc haaix nyungc qangx mingh, longc haaix nyungc za'eix mingh, lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx baac, jienv jiex mbuo haih mbuox mienh taux kuv fienx naaic, goiv yienc nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc naaic benx jienv jiex mbuox mienh taux kuv fienx nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zinh ndaangc caux meih zoux doic nyei mienh, ninh mbuo buatc meih nyei maengc duqv goiv yienc liuz, ninh mbuo mangc taux meih maengc nor gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nor, yie mv baac oix nyei maengc hnangv nor yienc, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux gong yiem meih maengc hnangv nor. Zinh ndaangc meih zoux ndongc naaiv orqv nyei jauv dongh nyungc mienh, ih zanc Tin-Hungh haih yienc daaih meih benx kuv nyei mienh. Yie mv baac oix hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Weic naaiv goiv yienc nyei mienh nyei maengc se benx mbui jiex gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Mv gunv mbuo haih mingh mbuox baac, mv gunv mbuo haih lorz ziex nyungc qangx baac, mv gunv mbuo haih baaux nzung mbuox taux ninh mbuo baac, mv gunv mbuo haih zunh doz mbuox taux ninh mbuo baac, mbuo nyei maengc dongh goiv yienc nyei maengc naaiv mbui jiex bun taux ninh mbuo. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc, dongh mv bungx buoz. Mbuo nyei maengc yaac benx haih daanh, bun ninh mbuo haih daanh kuv fienx nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo buatc taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor naaiv, yie mbuo mv sienx Tin-Hungh, yie mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, yie mbuo zungv gauh daanh mbuo nyei Tin-Hungh, daanh mbuo sienx nyei jauv, weic zuqc mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo mv sienx wuonv gorn-ndoqv, mv sienx wuonv dongh jienv nyei kuv fienx, maaih gorn-buonv nyei doz. Mbuo mienh haih lorz qangx hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zunh kuv fienx oc. Hnangv yie gorngv nor, zanc-zanc zunh kuv fienx. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh benx zunh doz nyei mienh. Mbuo zunh doz taux mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo maaih qangx oc, zunh doz tong taux mbuo nyei nzuih. Yietc zungv Giduc mienh, hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc ziangh doix-dangc wangc siangx nyei, benx kuv jiu-baang mienh. Mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Mv gunv gox fai mv gunv lunx fai oc, weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc ziangh doix-dangc, ziangh wangc siangx, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, oix zuqc simv nqoi, zuqc gunv jienv mbuo ganh, haih zanv duqv ganh zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo mv bun mienh maaih dorngx haih daanh Tin-Hungh nyei mbuox, daanh Tin-Hungh nyei jiu-baang, daanh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc, bun taux mbuo. Camv nyei oc, nzunc baav naaic maaih deix mienh, mbuo mingh taux ndaauv baac mienh gorngv, O, dongh norm jiu-baang nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo haih ceng mbuo nyei Zaangc Diex fai haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex, fai ninh mbuo haih daanh weic zuqc mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo maaih ninh nyei yienx nyei mienh, mbuo zuqc zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv taux mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Ninh mbuo daanh taux mbuo nyei maengc naaic zuqc nyei fai? Mbuo m'daaih zuqc nyaiv weic zuqc ninh mbuo gorngv naaic zuqc nyei fai? Fai ninh mbuo zuqc nyaiv weic zuqc ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz, mienh hiuv duqv naaic mv zeiz taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh oc, haih gunv jienv mbuo nyei maengc, mv gunv gox fai lunx fai oc, gunv jienv mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang. Mbuo mv haih gunv taux mienh daanh mbuo nyei sic, mv baac mbuo haih gunv taux mbuo ganh zoux nyei maengc bun mienh daanh nyei sic mv zien mv zuqc. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo daanh nyei ninh mbuo zuqc nyaiv. Mv baac zorqv ninh mbuo daanh zuqc naaic, mbuo zuqc nyaiv mbuo nyei Zaangc Diex oc. Ninh mbuo daanh taux mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc mbuo zoux nyei sic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, biei nzangc mienh, biei ginc sou, hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv goiv yienc nyei maengc, fai maengc dongh ei jienv Ziouv nyei waac mienh nyei maengc naaic benx zingh ginx caux zorng-zengx taux Tin-Hungh nyei qaqv. Dongh Tin-Hungh nyei qaqv dongh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mienh buatc meih nyei maengc zinh ndaangc dongh mv nyungc mienh oc, ih zanc meih sienx liuz Tin-Hungh, meih buatc meih maengc hnangv nor, Tin-Hungh ninh mbuo zieqv duqv gorngv, O, Tin-Hungh nyei qaqv gengh henv haic yienc meih nyei maengc. Buatc meih nyei maengc goiv yienc nzengc, Tin-Hungh nyei qaqv naaic hnangv nor zoux, ninh mbuo oix hiuv duqv dauh Tin-Hungh nyei qaqv, oix hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Meih mbuo nyei maengc naaic gorngv kuv fienx gauh mbui jiex mbuo nyei nzuih haih gorngv. Mbuo nyei jiu-baang haih wangc siangx, haih doix-dangc, haih maaih kuv jiu-baang mienh. Weic zuqc mbuo mv bun mienh daanh taux mbuo sienx nyei jauv. Weic naaiv hnyangx-jeiv gox nyei mienh oix zuqc zanv duqv ganh, oix zuqc zoux sic puix mienh taaih, oix zuqc gunv duqv ganh, oix zuqc sienx longx Yesu, hnamv mienh. Mv daan gorngv hnamv mienh hnangv, yaac maaih noic diev. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn oc, oix zuqc zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux sic puix sienx Tin-Hungh mienh, maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx hengx horpc diuv, kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic njaaux lunx wuov baan. Hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn fai auv-janx oix zuqc hnamv ganh nyei nqox, hnamv fu'jueiv, gunv duqv ganh, maaih hnyouv zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox, bun mienh maiv dorngx daanh. Hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn oc, mbuo haiz nyei ih hnoi, oix zuqc zanv duqv mbuo ganh, gunv duqv mbuo ganh, zoux nyungc zeiv longx, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, dongh maaih gorn-buonv nyei waac, ziangh mbuo nyei maengc. Weic bun caux mbuo doix-dekc nyei mienh, caux Tin-Hungh doix-dekc nyei mienh, mv maaih dorngx gorngv taux mbuo. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc nyaiv weic zuqc ninh mv ndaix mv zeiz, weic zuqc lorz mv duqv dorngx daaih daanh, fai ninh mbuo gorngv naaic zien nyei, zuqc taux mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc, mbuo zungv mbuo ganh maaih mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zungv oix hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv ih ziex dauh mbuo zungv oix bun mienh daanh. Mbuo mv oix bun mienh oix ninh mbuo zoux longx nyei sic, mv oix bun ninh mbuo daanh taux mbuo, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei biauv zong mienh. Tin-Hungh ninh maaih naamh nyouz camv gorqv oc. Mbuo zuqc goux longx. Yiem Ki'litv koiv-nzou nyei mienh oc, hiuv duqv Baulo, ninh mbuo hiuv duqv Baulo nyei oc, yaac hiuv duqv Tidatc nyei oc. Tidatc caux Baulo juangc gong zoux. Wuov nzunc hnoi zorngv Tidatc oc, mienh lunx mienh mv ei jienv ninh njaaux nyei, mv zoux kuv sic, mv zoux nyungc zeiv longx. Ninh mbuo haih mangc daaih Baulo ninh nyei doic, haih mangc daaih Baulo zunh nyei, yaac haih mangc daaih Tin-Hungh. Weic naaiv ninh oix zuqc zoux kuv sic, oix zuqc zoux kuv nyungc zeiv, oix zuqc goux jienv ninh ganh, bun mienh mv daanh taux, mv daan gorngv ninh doic hnangv oc. Mbuo caux nyei doic fih hnangv nyei oc. Se gorngv dauh mienh naaiv kungx zoux orqv nyei sic, zoux waaic sic, mbuo hnangv nor zuqc caux. Caux daaih nor, Janx nyei waac ninh gorngv norqc naaic ndaatv fih hnangv oc, ndaix yietc jauv. Meih caux m'nzangc mienh, meih daaih dongh m'nzangc mienh. Se gorngv meih oix mienh ceix meih, oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh, meih oix zuqc caux dongh gan longx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv Baulo ninh gorngv oix zuqc zuotc dongh mienh zuotc Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv meih caux daanh Tin-Hungh mienh, meih daaih zoux dongh wuov nzangc mienh. Weic naaiv jienv nyei oc, meih mangc taux meih nyei maengc hnangv norm dorngx meih qiemx zuqc zorc, meih oix zuqc caux mienh dongh ninh mbuo zorc liuz ninh mbuo maengc nyei dorngx. Jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv, mbuo zuqc maaih haih ziangh ziepc zuoqv nyei maengc, zoux longx nyei gorn-ndoqv oc, ei jienv longx nyei gorn-ndoqv, dongh maaih gorn-buonv nyei waac, bun mienh maiv dorngx daanh mbuo nyei maengc. Caux mbuo doix-dekc nyei mienh oc, maaih camv gormx mbuo hiuv duqv nyei. Mv daan gorngv mienv caux mbuo doix-dekc hnangv, mienh yaac caux mbuo doix-dekc. Weic naaiv mbuo nyei maengc mbuo gengh zuqc ziangh daaih ei jienv Tin-Hungh waac, bun dongh mienh oix ging borqc oix doix-dekc nyei mienh maiv dorngx gorngv taux. Ninh mbuo oix gorngv nyei mv baac gorngv naaic ninh mbuo zuqc nyaiv weic zuqc naaic mv zien. Mbuo haih hnangv nor nyei fai? Haih nyei, se gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun Singx Lingh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo hnyangx-jeiv gox fai hnyangx-jeiv lunx, mbuo maaih ziangh hoc naaic mv zaih bun mbuo yienc. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo haih doqc liuz, haih hoqc liuz, haih ei jienv zoux. Mangc gaax hnangv norm dorngx yie zuqc yienc wuov, mv zaih bun mbuo yienc. Mbuo mouz laanh zuqc nyei oc. Bun mbuo maaih qangx, mbuo juangc jienv daux gaux yiem mbuo nyei maengc oc. Ndaangc mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung liuz dangh mbuo haiz zingh ginx oc. Mv norm hoc yie oix bun mbuo qangx yiem mbuo ganh maengc mbuo ganh zaah gaax. Mbuo hnyangx-jeiv gox nyei mienh, hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, mbuo jiu-baang mienh, mbuo benx wangc siangx doix-dangc jiu-baang, benx kuv jiu-baang mienh fai? Mbuo gox baan oc, mbuo zanv duqv ganh nyei fai? Lunx baan mbuo zanv duqv ganh, gunv duqv ganh nyei fai? Mbuo zoux sic puix sienx Tin-Hungh mienh nyei fai? Mbuo zoux sic mienh daanh Tin-Hungh nyei fai? Fai zoux sic bun mienh ceng mbuo nyei Zaangc Diex? Norm hoc mbuo juangc jienv oc, maaih ziangh hoc bun mbuo. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc oc, mbuo mv zuqc nyaiv. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo hnamv gaax, Ziouv aah, yie zoux nyei jiex daaih maaih haaix nyungc bun meih zuqc nyaiv? Meih zuoqc yie nzuonx daaih, meih maaiz yie nzuonx daaih, meih nyei en zingh gengh longx gorx, mv baac yie zieqv mv duqv meih. Yie corc zoux sic bun mienh daanh meih. Bun mbuo ganh longc ziangh hoc yie hnangv nor nyiemc mbuo ganh zuiz caux Tin-Hungh horpc, weic zuqc jienv nyei bun mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Yie laengz zingh yie zieqv duqv yie ganh zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv bun meih Dorn, Yesu Giduc, daaih zuoqc yie nzuonx daaih, bun yie haih duqv caux meih horpc hnyouv, bun yie haih maaih siang-fiem-fingx, siang-maengc, siang-zeix daaih nyei mienh. Mv baac yiem nyei hnyouv corc maaih loz-mienh, maaih ziangh hoc haih baeng jienv, maaih ziangh hoc yie zoux nyei sic dorngc meih, dorngc hmuangv doic, dorngc jiu-baang doic, bun mienh haih daanh meih nyei mbuox, daanh jiu-baang, daanh hmuangv doic, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, Zaangc Diex. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc yie mbuo gorngv nyei dorngc meih, gunv duqv yie mbuo ganh nyei maengc, gunv duqv yie mbuo nzuih, gunv duqv yie mbuo zoux nyei sic, piatv meih, pien meih nyei eix leiz. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Zaangc Diex, mv daan yie mbuo dorngc meih hnangv, yaac dorngc mienh fih hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo ganh maaih ziangh hoc yie mbuo zaah yie mbuo nyei maengc. Ziouv, meih hiuv duqv nyei. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, tov Ziouv ganh zaah yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax maaih haaix norm dorngx dongh mv horpc Ziouv nyei. Tov Ziouv ganh fioux yie mbuo, nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun yie mbuo caux Ziouv haih horpc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih haiz ndorm. Mbuo oix baaux mv diuh nqa'haav laai nzung, bun mbuo haih maaih ziangh hoc hnangv mbuo haiz nyei, gorngv taux mbuo nyei hnamv, da'yietv mbuo bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh hnamv mbuo ndaangc, mbuo haih hnamv ninh. Yaac mbuo haih ginv hnamv mbuo laanh laanh. Mbuo yiem biauv zong, mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox fai lungh mbuo bun mbuo qangx, mbuo tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih bun mbuo maaih qangx haih baaux diuh nzung yaac yiem mbuo nyei hnyouv baaux cuotv, yaac bun mbuo haih biux mengh yiem mbuo sic mbuo zoux nyei, haih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc wuov nyungc oc. Mbuo juangc ziangh maengc longc nzoih nanv jienv mbuo mingh, borngz naanc zingh njongc ga'naanh, maaih noic juangc diev, tov bun mbuo nyei zien hnamv camv faaux, yietc liuz yietc seix, bun meih caux yie haih bun gorx-youz hnamv dingc meih hnangv. Tov fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv borngz nyungc-nyungc sic, tov Ziouv dorh jauv, tov zien hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, yie mbuo nyei hnyouv, ziux gouv jienv mbuo maiv bun gorx-youz hnamv dingc meih hnangv. Tov ceix mbuo nyei ziangh maengc gan Ziouv nyei waac, zoux Singx Lingh dorh jienv mbuo yaac gan Ziouv mingh, bun mbuo muangx doic lomh nzoih sou wuonh gapv jienv yietc liuz, maiv gunv kouv naanc yaac maaih gorx-youz hnamv dingc meih hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix caux mbuo maaih jiu tong. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc mbuo nyei hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi, zuov jienv nyei ziangh hoc, yiem maanc sic yiem mbuo nyei maengc oix zuqc zoux horpc ninh nyei hnyouv. Weic naaiv tov Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.